Right, hello guys, what is happening? Siwt mae bethau, Croeso yn ôl i PopT, gyda Jacob sydd yma, unwaith to, a wneud heriau chwaraeon. Yes! Ni am herio ein sgiliau ni, yr un ffordd maen nhw'n wneud yn yr NFL, sef National Football League, sef American Football. American Football. Right, okay, y her gyntaf yw her 3 côn drill. Rhywbeth sydd yn profi pa mor gyflym chi'n gallu newid cyfeiriad wrth dal i'ch. Chi'n redig yn cyffwrdd ar llawr, troi, redig yn ôl a cyffwrdd ar llawr. Troi eto, wedyn mynd o gwmpas y cons, cyn ddod nôl i'r dechrau. Y person sy'n neud e fwy o gyflym, fydd yn ennill. Reit, helo a chroeso yn ôl i Gyda Jacob yn herio'n gilydd unwaith to. John sydd yma o John a Jeff a fi fydd yn sylwebu ar y gystadleuaeth heddi. Ddim a Jeff, fi ddim yn gwybod ar ei holidays siwr o fod. Ac o fe, mae fe off, dechrau'n rili da, cyfnod ar y côn. Dwi'n yn ôl a cyfnod ar y côn eto, mynd rown y gornel, mae'n edrych fel amser rili da, a dyna fe wedi gorffen. Am gyrracer o rediad. Amser da fi meddwl, ond amser gweld nawr os fi Jed yn neud yn well. Mae dy fi'r stopwatch nawr, tro Jed o'i ti'n barod. Fi'n barod, boys. A sut o'i ti'n teimlo? Nervous. Ie, na'r peth nawr, ti'n gwybod beth yw sgôr fi? Fi'n gwybod. Come on! Mae Jed yn swnio'n barod i fi. Dechrau'n cryf gan Jed, yn cyffwrdd ar côn. Dod yn ôl, gofyn rown y gornel nawr. O, mae'n edrych yn gyflym iawn, gyrracer! Amser nawr am y sgôr. Jacob, allai ddatgelu, ges di flat out 8 eiliad. Oh, really? So, Jed, ges di 7.63. Come on! Wow! Yeah! Nice! Agos. Millisecond oedd hwnna. Ti wedi ennill y rown gyntaf, ond ni angen symud ymlaen i'r rown nesaf nawr. Beth yw e? Oce, her nesa yw her naid uchder. Di gorfod stico'r post-it notes ar y wal i weld pa mor uchel chi'n neidio. Yr person sydd efo'r post-it note yn uchaf ar y wal, wel, bydd yn ennill yn sianel. Un go yr un, Jacob, okay? Achos mae amser yn redig yn bryd na. Byddai'n ddim rili yn sticio yn gwneud. O, gawn ni fel, fe? Reit, tro Jed yn gynta. Mae'n neidio, Jed ddim yn sticio. So fyddwn ni ddim yn defnyddio post-it notes, ddim yn gweithio. Ni am roi bach o hwn ar y bys, roi'r marc ar y wal, a wedyn yr post-it note. Off a ti, Jed. Mae'n baratoi, mynd amdani. O, ddim yn drwg bai. Fi'n rhoi post-it note lan fan'na, gallu gweld e fan'na. O, ffordd sa'n fan. Off a si ban. Oce, tro Jacob, allu fe wneud yn well. Mae'n mynd amdani. O, mae'n i smasioi. Mae fe off y camera. Fi'n credu fi di ennill. Mae fe lan fan'na rhywle. Credu mae'n saff i weid, Jacob fi di ennill. Nath ennill. Mae gyda spring and a step. Mae ni, rown 2 wedi gorffen. Amser nawr am rown 3 her baso. Reit, ar diwedd ar rownd yna mae'n cael farcdal a mae'n dod yn ei lawr i'r her paso. Mae yna 5 targed yn y gol a mae pob un yn gwerth pwyntiau gwahanol. Am grager. Oce, gol. Rydyn ni'n barod. Fi'n barod, ie. No, Cadi 2! Hei! O fi, pigor fi lan. Mae taflu. Am agos. Hei, Cadi 2! Hei! Pigor eto, pigor lan. Edrych, seithi. Mae fe'n mynd mewn! What a throw! Action replay! 2 o pwyntiau fan'na i Jacob. Blue 22! Blue 22! Hey! Da iawn. Oedd hwnna'n hyd da. Mae'n taflu eto. Mae'n mynd yma. Crossbar challenge. Os oedd hwnna'n crossbar challenge, so dod i ennill. Ond ydi o ddim. Mae Jacob gyda 2 pwynt. Mae Jed angen 3 i ennill. Gawn ni weld. Ready, Blue! Take it out! Mynd amdani. Mae'n edrych. Mae'n seithi. Oh! It's coming back! Wel, mi oedd hwnna'n agos iawn, Jed. Dyma fe'n seithi. Warthus. Up and down, whoop pop mae'n gweud, sa'n gwybod beth mae'n siarad am. Mae'n taflu... just bant i'r chwyth! No.
A dyna ni, Jacob wedi ennill y gystadleuaeth NFL heddi. A fel gallwch weld, ydy Jed ddim yn hapus. Diolch am ymuno gyda ni heddi a gobeithio chi wedi joio'r fideo. Plis cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications bing bong ding dong. A newn ni weld chi gyd yn y gystadleuaeth nesaf, ond tan hynny. Yna.